Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, hnub no kuv rov qab los ntsib nej saum huab cua no dua ib zaug ntxiv. Kuv yuav coj nej mus mloog zaj dab neeg txuas ntxiv ntawm Maiv Ntxawm los yog tias Nkauj Ntxawm, xeev Lauj ntxhais Nkauj Ntxawm hlob thiab Nkauj Ntxawm yau nkawd zaj dab neeg txuas ntxiv mus. Zaj dab neeg no nws yog dab neeg tiag tiag, nws tsis yog sab sij huam los yog nws yog lam dag li ub li no, nws yog dab neeg thaum ub uas lawv tej laus tau hais tseg rau peb sawv daws. Yog li ntawd zaj dab neeg no yuav coj nej coj mus mloog lub paus rau lub ntsis rov qab yog tom thib ob los yog tias vam thib ob uas nws hais txog rau hauv Ntxawm hlob. Ntxawm hlob no nws kuj yog ib tug uas nws yog ib tug neeg tub nkeeg tab sis nws tau siab phem dag rau txiv ua rau kom txiv hlub nws tshaj plaws, ua rau muab nws tus niam hluas coj mus ua rau muaj kev txom nyem coj mus pub dab pub tsov noj. Tam sim txog thaum kawg daim ntawv ho zoo, nws ho tau lub neej zoo. Vim li ntawd thiaj li Ntxawm hlob no thiaj li mus nug paus nug ntsis ntawm Ntxawm yau, nws thiaj tau muab mus ua zaj dab neeg no raws nraim li Ntxawm yau zaj, seb nws puas yog ib tug neeg nplua nuj muaj nyiaj li Ntxawm yau. Tsoom mloog sawv daws, yog vim li ntawd thiaj li caw sawv daws mus mloog txog hais tias zaj dab neeg no yog li cas thiab yog nej yuav soj ntsuam lub paus rau lub ntsis thiab saib tom thib ob no yuav hais zoo li cas. Yog li ntawd Ntxawm yau kuj mus nug, Ntxawm hlob kuj mus nug Ntxawm yau hais tias yog vim ua li cas koj thiaj yuav muaj nyiaj tag npaum li ntawd. Yog li ntawd Ntxawm yau thiaj tau piav lub ntsiab lus hais tias kuv mus, kuv txiv muab kuv xa mus pov tseg li ntawd vim kuv plab loj yug tsis tau kuv, thiaj muab kuv xa mus nrauj zoov pov tseg. Tab sis txoj hmoo muaj kuv thiaj tsis tuag, kuv thiaj tau mus raws li lub siab xav mus thiab mus ntsib niam tais poj dab thiab mus nrog niam tais poj dab nyob. Txog thaum kawg niam tais poj dab muab tej nyiaj tej kub xyaw pob kws mus pub rau tej tsiaj tej txhu, kuv thiaj li muab tej nyiaj tej kub ntawd khaws tseg thiab khaws tseg ntau xyoo dhau los, kuv thiaj li muaj nyiaj li no. Ces Ntxawm hlob hais tias yog li ntawd ces Ntxawm hlob yuav mus hais rau Ntxawm hlob txiv tso es kom xa Ntxawm hlob mus nrauj zoov li ntawd. Yog li ntawd no ces Ntxawm hlob los txog tsev thiaj los hais rau leej txiv tias, Ob txiv, kuv mus pom Ntxawm yau tsis tuag. Ntxawm yau kuj los yuav ib tug txiv los ua ib lub neej kuj zoo muaj nyiaj kawg li thiab. Yog tab sis mas Ntxawm yau tau hais rau kuv hais tias thaum ub koj tau muab Ntxawm yau coj mus nrauj zoov, Ntxawm yau kuj tsis tuag, Ntxawm yau kuj mus thiab mus, cia li mus ntsib ib tug poj dab, mus nrog tus poj dab ntawd nyob. Ces Ntxawm yau poj dab tau muab tej nyiaj tej kub coj mus xyaw pob kws pub qaib pub npua, ces nws thiaj li muab tej nyiaj tej kub ntawd khaws cia los. Ntau xyoo dhau los nws thiaj tau cov nyiaj ntawd los tsim nws lub neej, ua me diav me tais me ub me no coj los tsim nws lub neej nws thiaj muaj. Yog li ntawd no ces wb sim ua li ntawd seb kuv puas muaj thiab, thiab kuv puas tau txiv thiab. Ces kaj ntug tag kis ob leej txiv txawm muab ib tug qaib maum qaib puag qe rog rog coj los tua noj. Ces txawm ntim tau ib pob su, txawm xa Ntxawm hlob hais tias yog li ntawd wb mus txiav taws pog tim plawv zoov. Ces mus txog tim plawv zoov lauj no ces txawm muab lub raj tho qab ib yam nkaus, kom Ntxawm hlob muab lub raj coj mus ce dej los tso yuav noj su. Ntxawm hlob kuj tau mus ce dej, ce pes tsawg los lub raj tsis puv dej, ce pes tsawg los lub raj tsis puv. Lub hnub tig hlo puag pem hauv roob ntxoov ntxoo los luas, tab sis leej txiv twb muab su muab qaib noj tag los lawm tsev lawm. Ces tus uab lag mam quaj hais tias, Uab lag, uab lag, de nplooj ntsaws qab rag, ob loob, ob loob, de nplooj ntsaws qab thoob no. Ces Ntxawm hlob thiaj li ram txog thiaj li tau muab lub qab rag los saib, na has ua ciav yog lub qab rag to thiab muab nplooj los ntsaws rau. Ces dej puv los txog qhov chaw tsis pom leej txiv lawm, thiaj li tau hu leej txiv los muab su noj, tab sis leej txiv twb muab su noj tag, muab cov pob txha qaib qhwv nplooj cia thiab ib qho mov qhwv nplooj cia. Nkauj Ntxawm los thuav ua cas yog tshuav cov pob txha qaib lawm thiab ib qho mov lawm xwb. Nkauj Ntxawm kuj muab qhov mov ntawd noj tag, yuav tsaus ntuj zuj zus kuj hu hais tias, Txiv, los, los los wb yuav mus tsev tsaus ntuj lawm no. Tab sis nws ua raws nraim li Ntxawm yau tau qhia nws xwb. Ces me noog dub thiaj tau los coj nws hais tias xib pleg pleg xib pleg pleg, txiv khiav mus tsev lawm, txiv khiav mus tsev lawm. Ces thiaj li hais tias ntxawm qhov ntoo, ntxawm qhov ntoo, ntxawm qhov ntoo no ces ya los saum lub qhov ntoo, ces ntxawm hlob thiaj mus nkaum lub qhov ntoo ib yam li nkauj ntxawm yau mus ntawd. Kaj ntug tag kis nkauj ntxawm kuj pheej hmoo maub hav zoov mus rov qab mus ntsib tau rau tus poj dab ntawd, thiaj mus lov kab tsib los noj. Poj dab kuj tau tuaj nqa tus nqos tuaj txog yuav muab tua, thiaj li tau thov mus ua poj dab qhev. Mus ua poj dab qhev ces poj dab ib txwm hais rau hais tias, Me ntxawm, thaum ub kuv muaj ib tug hu ua Ntxawm no thiab los nrog kuv nyob mas nquag nquag kawg, mas mus pub qaib pub npua mas nce rau saum lub sam thiaj, mas nws mam w nim no pob kws rau tej qaib tej npua noj xwb thiaj tsis phoom nws na. Mas koj mus pub qaib pub npua no ces koj nce rau saum lub sam thiaj os es qaib npua thiaj tsis phoom koj no. Ces ntxawm hlob mus pub qaib ces txawm ntshai hais tias nyob tsam ces nyuj thiab npua teb qa dais los ces muab cov nyiaj cov kub ntawd noj tas lawm no ces nws txawm mus muab cov pob kws w ces nws nyob hauv av w rau ces nim no cuab cov tsiaj ntawd los noj los no ces nws khaws tsis tau cov nyiaj ntawd ces npua los no ces npua muab nws phoom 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 ua nws twb tshuav tuag xwb, ces nws mam khiav tau los hauv tsev. Poj dab hais tias, Yog ua li cas es kuv twb kom koj nyob saum sam thiaj pub no ua cas koj ho tsis mus nyob saum sam thiaj es cov tsiaj no thiaj los muab koj phoom npaum li no? No ces nim no ntxawm hlob teb hais tias, Kuv twb tsis yog nyob saum sam thiaj pub es kuv nyob hauv av pub xwb thiaj los muab kuv phoom li no. Ces kom nws mus pub ces nws tsis kam mus pub ces poj dab mus pub lawm xwb lauj. Ces nws khaws tsis tau ib qho nyiaj li. Txog thaum kawg ces muaj ob tug tub tsham kuj tuaj yos hav zoov ib yam nkaus thiab. Tuaj txog kuj tuaj lov kab tsib noj, ces poj dab thiaj li tau kwv tus nqos ntsaj mus tua ob tug ntawd, mus ntaus tua ob tug ntawd los noj. Coj mus txog ces yuav tua xwb ces thiaj li Nkauj Ntxawm thiaj li lawv qab mus txog yuav muab tua, Nkauj Ntxawm thiaj tias, Txhob muab tua niam tais dab, nws tseem yuag yuag thiab nws tsis tau rog, es coj mus peb pub mov rau noj kom rog tso mam tua koj mam noj thiaj qab no ces ua li los ua li no ces coj ob niag tub los, kuj ua ib yam Ntxawm yau thiab tsis ntev ces ib tug kuj mus tua tsiaj nruab nrag, mus tua nyuj qus, mus tua npua teb qa dais los noj. Ua tau ntev niaj ntau xyoo ces poj dab ntseeg siab lawm ces tus ntawd thiaj khiav los tsev lawm. Tshuav ib tug kuj nyiam Nkauj Ntxawm ib yam hais ntawd, tab sis mas Nkauj Ntxawm mus pub tsis tau qaib tau npua ces Nkauj Ntxawm ntawd tsis muaj nyiaj. Ces tau sib yuav ces thiaj tau hais rau poj dab hais tias, Tam no wb sib nyiam wb yuav sib yuav ces qhia rau koj paub li ntawd, tso es wb mus nrhiav qaib nrhiav npua nrhiav dej nrhiav cawv tuaj ua tshoob rau koj, wb yuav sib yuav. Ces poj dab kuj hais tias tsis ntseeg thiab, ces thiaj hais tias, Yog li ntawd ces wb mus yeej yuav tuaj ua dab ua tshoob ua kos rau koj xwb. Yog li ntawd no ces wb mus nrhiav tuaj rau koj noj xwb, koj txhob ntshai. No ces ob tug thiaj li tau los mus tsev. Los mus tsev ces los npaj tshoob npaj kos, cuaj hub dej yim hub cawv, cuaj tug tsiaj, ces coj mus tua rau poj dab noj. Coj mus txog coj mus ua tshoob ua kos rau poj dab peb hnub peb hmo, poj dab qaug qaug cawv kawg li. Ces tag kis yuav los tsev lauj no ces poj dab thiaj tias, Nkauj Ntxawm, koj yuav mus tsev ces cia wb suav ntshauv ua zaum kawg. Ua li ntawd ces thiaj suav ntshauv. Ua cas Nkauj Ntxawm mus suav poj dab ntshauv na has, pom ib kab raug poj dab lub taub hau to ib yam li thaum ub nws niam es leej txiv muab tus duav npua qhauv ntaus es to ib kab taub hau es leej niam tuag ntawd. Ces Nkauj Ntxawm tau quaj kua muag poob nrog rau saum poj dab lub taub hau. Poj dab kuj nroo hais tias, Ub, cas niam los nag tshav ntuj tim ub es los nag tim no no. Ces tais kab liaj kub tshooj tais nyuag kab nyuag ntsaum nyob saum poj dab taub hau rau poj dab ces poj dab muab noj xwb. Zoo li ntawd. Thaum ntawd yuav los tsev, tsuas hais rau poj dab, poj dab hais rau hais tias, Koj yuav mus tsev koj yuav yam dab tsi? Ces Nkauj Ntxawm tsis qhia rau hais tias, Kuv yuav tus nqos ntsaj. Tsuas tsis qhia tej ntawd rau. Ces qhia rau ces poj dab, niag Ntxawm hlob tsis paub teb li cas. Ntxawm hlob tsuas hais tias, Kuv yuav no. tsiaj yuav txhuv, kuv yuav nyiaj yuav kub no ces yuav nyiaj yuav kub lauj no ces yog muab cov niag nab rau xwb. Ces muab phij cuam ib lub niag hub nab rau, ces ev los, ev los ces ev los txog pem tim kev no ces xyu hais tias, cas hnyav luaj lauj no los teb hauv lub niag hub tuaj tias, cas hnyav luaj lauj no hauv tuaj thiab. Ev los txog pem roob, xyu tias cas hnyav luaj lauj no los teb lub niag hub tuaj tias cas hnyav luaj lauj no thiab. Ces los txog tom kev ces thiaj li muab lub niag hub qhib na, hu yus, ib niag hub nab nyob hauv mas coob li coob xwb ces tawm los muaj ntxawm hlob thiab niag tub tsham ntawd tom, tom tuag lauj. Ces lub neej kawg ces zaum no ces nim no zaj dab neeg no ces nws hais los xaus li no, vim tau hais tias txhob siab phem ua neeg nyob, yuav tsum ua siab zoo, ua li cas los lub siab yuav tsum zoo xwb xwb thiaj tsis npam thiaj tsis khaum. Yog hais tias lub siab tsis zoo lawm ces yuav tsum muaj hnub npam muaj hnub khaum rau yus. Vim yog zoo li ntawd no ces yuav tsum tau ua neeg siab zoo. Ces zaj dab neeg no kuv kuj tseg ntev ntev lawm, kuv kuj hais tsis tau txhij tsis tau ntxaws thiab tsis lom zem, vim tau tias muaj qee qhov nws kuj hais tau lom zem kawg nkaus thiab txaus ntshai kawg nkaus. Tab sis kuv kuj hais tsis tau zoo li ntawd los thov zam lub txim pub rau kuv thiab tsoom mloog sawv daws thiab cov me yaus sawv daws, kom sawv daws ua neeg nyob kom xyaum ua siab zoo, siab ncaj siab ncees, txhob ua siab phem. Txawm hais tias yus ob tug viv ncaus xwb los yuav tau sib hlub, ho txawm hais tias yog txiv yog tub, yog niam yog txiv yog li cas rau phaj twg rau qhov twg los yus muaj yus lub siab ncaj ncees txhua txhua lub sij hawm nkaus xwb, yus thiaj tau los ua ib tug neeg zoo, yus lub neej thiaj zoo. Yog li ntawd peb ua neeg thiaj li hais tias muaj txoj kev ncaj ncees nyob rau hauv lub ntiaj teb, muaj txoj kev ncaj ncees rau txhua leej txhua tus kom yog muaj tseeb hais tiag, yog tiag, ua tiag, sib hlub sib pab, muaj lub siab dawb paug zoo li no, lub ntuj thiaj pov hwm yus, lub teb thiaj li pov hwm yus, yus siav thiaj ntev, yus thiaj dhau los ua ib tug neeg zoo. Yog li ntawd zaj dab neeg no los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog thiab tsoom me nyuam sawv daws, nej sawv daws tau hnov zaj dab neeg los lawm, txhob sib ntaus na, txhob sib ntaus, txhob sib ceg, yuav tau sib hlub mus kawm ntaub kawm ntawv los yuav tau sib hlub sib pab. Ua li ntawd kom coj ntsoov cov lus zaj dab neeg no coj los khaws tseg rau lub siab lub ntsws kom los ua ib tug neeg siab zoo, es coj thiaj tau ua ib tug coj tug pug lub teb lub chaw los yog hais tias neeg siab zoo thiaj tsis